Уе зӕр хорз, национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны бюджеты проектыл куыст цӕрӕнуатон коммуналон хӕдзарады ӕмӕ социалон къабазы фарстатыл ныхас цыд радон аппаратон ӕмбырды цӕуыл ма дзырдтой хицауады уӕнгтӕ, уый нӕ программӕйы. Хъӕбатырты нӕмттӕ ма рох кӕнын. Андрей Днепровскийы номыл уынг кадджын уавӕр байгом кодтой Дзӕуджыхъӕуы. Уый хъӕбатырӕй фӕмард 1995 азы. Ӕхсармы лӕгдзинады тыххӕй Андрей Днепровскийӕн радтой Уӕрӕсейы хъӕбатыры ном. Ӕнӕмӕлгӕ классикӕ Пашӕйы фӕндон ацы хатт иу сценӕйыл Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны театрты актертӕ сты иумӕ. Спектакль сӕрмагондӕй бацӕттӕ кодтой Туаты Дауыты 130 азы райгуырды бонмӕ. Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты тыххӕй бӕстӕйы президент цы нысӕнттӕ сӕвӕрдта, уыдоныл дзырдтой Уӕрӕсейы хицауады. Ӕмбырды архайдтой вице-премьер Александр Новак ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Кусӕг фембӕлдмӕ видеобастдзинады руаджы баиу сты республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис ӕмӕ министрты кабинеты уӕнгтӕ. Нысангонд мадзӕлттӕй иу баст у Дзӕуджыхъӕуы райрӕзтимӕ. Горӕтӕн хӕстӕгдӕр рӕстӕг райдайдзысты мастер-план аразын. Александр Новак бабар кодта, цӕмӕй документ 2025 азы майы уа цӕттӕ. Сергей Меняйло куыд загъта, афтӕмӕй регионы промышленнон, инфраструктурон ӕмӕ экспортон проекты райрӕзтмӕ ӕвӕрӕн хӕссы корпораци Веб-РФ дӕр. Куыстуат паддзахадон корпораци Ростехимӕ иумӕ гӕнӕн ис ӕмӕ бацархайа радиоэлектронон промышленности къабазы технопаркы арӕзтады дӕр. Уымӕй уӕлдай ВЭБ-РФ-ы фӕрӕзтӕй микрорайон Новый город-ы сараздзысты скъола 1100 бынатӕн. Уый Рухстауны министрады субсидийы ӕххуысӕй. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой Беслӕны генералон пъланмӕ дӕр. Регионы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй ифтонггонд сты 17 объекты. Авды тыххӕй та федералон органтӕм ныридӕгӕн курдиӕттӕ ӕрвыст сты. Александр Новак куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕппӕт мадзӕлттӕм дӕр бӕстӕйы хицауадӕй ис бӕстон цӕстдард. Республикӕйы бюджеты проект у цӕттӕ, арвыстой йӕ Уӕрӕсейы финансты министрадмӕ. Уый тыххӕй дзырдтой абон аппаратон ӕмбырды. Сергей Меняйло министрты кабинетӕн бабар кодта афӕдзы хатдзӕгтӕ рагагъоммӕ скӕнын. Ныхас цӕуы национ проекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕтӕ куыд ӕххӕстгонд ӕрцыдысты, ууыл. Ӕмбырды ӕрдзырдтой Алагиры хъармгӕнӕн хызӕгтыл дӕр цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрадӕй. Куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ӕппӕт гӕххӕттытӕ дӕр ныридӕгӕн сты цӕттӕ. Уымӕй уӕлдай Сергей Меняйло фӕллоймӕ социалон райрӕзты министрад ӕмӕ финансты министрадӕн бабар кодта мобилизацигонд цӕрджыты бинонтӕн уӕлӕмхасӕн фиддонты фарстайыл бакусын. Ныридӕгӕн ӕхцайы ӕххуыс райстой 30 ӕфсӕддоны. Мы продолжаем работу по формированию реестров и выплате. Найти каждую семью, понятно, да? Да. Вот. Реестры у нас есть, то есть фамилии у нас у всех есть в военкомате. Есть. Найти каждую семью. Второй момент. Совместно с Минфином предусмотрите возможность очередной выплаты, если такая необходимость возникнет. Там уже посмотрите, значит, по социальным паспортам. Многодетные, немногодетные, дальше, значит, социально защищенные, незащищенные и так далее. И тут уже дискретно будем, если что, дополнительно оказывать помощь. Понятно, да? Понятно. Но пока все выплаты, вот 30 тысяч, то, что говорили, пока все выплаты всем мобилизованным довести. Санкциты рӕстӕг экономикон уавӕр хъуамӕ ма фӕцуда. Сӕрмагонд оперативон штабы ӕмбырд амыдта хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Цӕгат Ирыстоны цы Егъау инвестицион проекттӕ ӕххӕстгонд цӕуынц, уыдоны тыххӕй радзырдта экономикон райрӕзты министры фыццаг хӕдивӕг Олег Быкадыров. Се хсӕн туристон-рекреацион комплекс Мамысон. Суыдзӕн Цӕгат Кавказы туристон кластеры стырдӕр улӕфӕн бынӕттӕй иу. Пъланмӕ гӕсгӕ проекты аргъ у 19 миллиард сомы. Фыццаг къӕпхӕн кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уыдзӕн иннӕ аз. Уымӕй уӕлдай цӕуынц комплексон тематикон парк Алания парк-ы арӕзтадон куыстытӕ. Гӕмӕххохы къуылдымыл цы проект ӕххӕст кӕндзысты, уымӕн дӕр йӕ фыццаг къӕпхӕнмӕ бавналдзысты иннӕ аз. Фӕзындзӕн дзы ауындзгӕ ӕмӕ къахдзоныгътыл цӕуӕн фӕндӕгтӕ, фӕлгӕсӕн бынат, фысымуат, хӕрӕндӕттӕ. Хуссарварсыл та фӕнд кӕнынц ӕгас бинонтӕй кӕм ис баулӕфӕн, ахӕм бынат саразын. Хъӕууонхӕдзарадон къабазы 2000 цыппӕрӕм азы куыстуат Казачий хутор сӕххӕст кӕндзӕн фӕткъуыбӕлӕсты дыргъдон ӕмӕ дыргъӕфснайӕн саразыны инвестицион проект. Фундук Аланийы та ныридӕгӕн 200 гектары зӕххыл ӕхсӕрбӕлӕстӕ ныссадзыны проект кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Необходимо сопровождать инвестиционные проекты с оказанием всех услуг. То есть у нас различные поддержки с федерального уровня, регионального уровня, и поэтому весь механизм должен быть задействован. Ахуырадӕн аккаг уавӕртӕ куыд горӕты, афтӕ хъӕуты дӕр. Кӕрдзыны скъолайы цӕуы бындурон рацарӕзт, йе ддаг бакастӕй ӕппӕт ифтонггӕрзты онг алцыдӕр уыдзӕн ног. Бӕстыхай 40 азы ноггонд цӕуы фыццаг хатт. Куыстытӕ фӕнд кӕнынц октябры кӕронмӕ фӕуынмӕ. Ахуырадон уагдон бабӕрӕг кодтой ме мкусджытӕ. Кӕрдзыны скъолайы бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ 39 азмӕ фыццаг хатт цӕуынц. Куыстытӕ райдыдтой ацы аз майы. Ныридӕгӕн ивд ӕрцыд бӕстыхайы сӕр, йе ддаг бакаст, доны хӕтӕлтӕ ӕмӕ рухсы хызӕгтӕ. Завершаем работы по отделке помещений. Это побелка, покраска. Ну, крыльца остались у нас, наружные работы, перила и лестничный марш внутри помещения. Райдзаст кълӕстӕ, ног партӕтӕ ӕмӕ мигӕнӕнтӕ, ӕнцонвадат ахуырадӕн ам уыдзӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Алы къласы дӕр уыдзӕн интерактивон фӕйнӕг, пъолтӕ раивдзысты ӕппӕт агъуыстыты дӕр. Это долгожданный, как говорится, момент. Естественно, мы надеемся, что по завершению вот этих работ наши учащиеся и учителя получат возможность работать в современных и обучаться в современных, нормальных, хороших условиях. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц ахуырады национ проекты фӕлгӕты, фӕуынвӕнд сӕ кӕнынц октябры кӕронмӕ. Дзадзойты Фатимӕ, Галабаты Анна, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы кадджын уавӕры байгом кодтой Уӕрӕсейы хъӕбатыр Андрей Днепровскийы номыл уынг. Мадзалы бацархайдтой горӕты администрацийы ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Ӕфсӕддоны хиуӕттӕ, скъоладзаутӕ, уымӕй уӕлдай хӕдзӕрттӕй иуы къулыл ӕрфидар кодтой денджызон сгарӕг Андрей Днепровскийы биографиимӕ мемориалон фӕйнӕг. Хъӕбатырӕй фӕмард 1995 азы дыууын фыццӕгӕм мартъийы. Ӕхсар ӕмӕ лӕгдзинады тыххӕй Андрей Днепровскийӕн радтой Уӕрӕсейы хъӕбатыры ном. Увековечение улицы имеет очень большое значение и для патриотического воспитания, и для памяти. И вот эти досточки, я считаю, что надо на каждой улице, которая носит чье-то имя, открыть, потому что иногда вот приезжие люди проходят, имя написано, улица носит чье-то имя, а кто он и какой подвиг совершил, неизвестно. Я вообще благодарна всем, кто помог мне это сделать. Очень благодарна. Абон ма Андрей Днепровскийӕн ӕвӕрд ӕрцыд бюст дӕр. Мадзал сбастой сӕрмагонд нысаниуӕгджын дӕлхайӕдты бонимӕ. Ӕрбамбырд сты йӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ Днепровскийы бинонтӕм ӕввахс адӕм ӕгас бӕстӕйӕ, стӕй Мӕскуыйы скъолаты ахуырдзаутӕ. Уӕрӕсейы хъӕбатыры ном ссардтой минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Цыртдзӕвӕныл сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Наша с вами обязанность, тех, кто живет сегодня, памятью отдать честь тем, кто заплатил свой долг перед Родиной. Мы должны сказать слова благодарности всем, кто принял участие, чтобы сегодняшний день состоялся. Театр «Саби» ацыд премьера Лев Устиновы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Город без любви», зӕгъгӕ. Пьесӕйы бындур у уарзондзинадӕн ӕгӕрон тых кӕй ис, уыцы хъуыды. Сӕйраг хъайтары фӕнды уарзондзинады фӕрцы хъуынтъыз ӕмӕ ӕнкъард горӕты цард баивын. Сӕйраг роль дзы хъазы театры актер Гогуылаты Сослан. Йӕ режиссер-ӕвӕрӕг у Санкт-Петербурджы Сценикон аивӕдты Уӕрӕсейы паддзахадон институты рауагъдон Александра Тейнина. Город без любви у ӕрыгон режиссеры ӕртыккаг спектакль Дзӕуджыхъӕу кӕй сӕвӕрдта, ахӕм. У нас уже был опыт, у нас приезжали, мы делали привозы школьные, и дети понимали, дети сидели, дети выходили, насколько я знаю, довольные. Вот. Спектакль готовился, это был уже конец сезона, мы его готовили, ну, около месяца. Туаты Дауыты зындгонд пьесӕ «Пӕсӕйы фӕндон» ногӕй та Ирон театры сценӕйыл. Ирд ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ цымыдисаг фӕлгонцтӕ театрдзауты размӕ рахаста актерты ног фӕлтӕр. Ӕнӕмӕлгӕ уацмысӕй театры ссардтой йӕ авторы райгуырды 120 азы бон. Ирон театры зындгонд постановкӕтӕй иу Пӕсӕй фӕндон та радон хатт театрдзаутӕн балӕвар кодта алывӕрсыг ӕнкъарӕнтӕ. Уарзондӕр спектакльтӕй иуыл адӕм сӕмбӕлдысты тыхджын къухӕмдзӕгъдӕй. Национ уӕлӕдарӕс зӕрдӕмӕдзӕугӕ декорацитӕ ирдӕй ӕвдисынц ирон адӕмы цардыуаг. Туаты Дауыты райгуырды 120 азы бонмӕ сӕрмагондӕй бацӕттӕ кодтой ацы спектакль. Ирон театры классикон уацмыс фыццаг хатт сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыд 1944 азы. Ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ театрдзаутӕн сси уарзондӕртӕй иу. Цалдӕр азы размӕ йӕ ӕрыгон актерты архайдимӕ ногӕй сценӕмӕ рахаста республикӕйы адӕмон артист, режиссер Цӕриаты Валерий. Я считаю, что это просто народная пьеса. Она непритязательная по, по структурно, по композиции. Она проста, понимаете, как будто бы, да, но она ложится на сердце. И что меня всегда потрясало, я небольшой специалист в осетинском языке, но даже я понимаю, насколько она написана вот именно на осетинском замечательном языке. Ӕнӕмӕлгӕ темӕ уарзондзинад Ӕхсарбег ӕмӕ Пашайы хсӕн цы ӕнкъарӕнтӕ ис, уыдон театрдзаутӕн рагӕй зонгӕ сты ӕмӕ та сӕм цымыдисӕй кастысты ацы хатт дӕр. Уӕдӕ хъӕлдзӕг ӕмӕ дзырдарӕхст Мысырханы сурӕт дӕр театрдзаутӕн у зонгӕ ӕмӕ уарзон. Очень приятно, что сегодня именно на 120-летие великого нашего драматурга мы придумали такой проект. В спектакле, что в Южной Осетии, что у нас, играют молодые артисты. Конечно, для них это очень интересно и очень ответственно, потому что когда вспомню, кто играл эти роли, и в народе их помнят, даже все тексты, все песни в народе до сих пор гуляют, поэтому большая ответственность и у меня, как у режиссера, естественно, у артистов тоже большое волнение. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы хатт постановкӕйы Ирон театры актертимӕ иумӕ архайынц Хуссар Ирыстоны театры артисттӕ дӕр. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм иумӕйаг спектакль сын дӕтты ног гӕнӕнтӕ, кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадмӕ кӕсын ӕмӕ дзы пайда кӕнын. Ошеписа песефентун одемзерде сорто умемма джис уарзунжинат. Фетчок хой. Текокто джис име мене одемун офте қалжаг юмор кайфа хончна хавше эйже боззодис. Ама я боворстуй. Боворстуй ма же қозидест тинг курхон артиста же бо қозидест ме окей дар фандид ҳала ма вита куда қозид емиди семидаги ма дуба театр има қозинч. Ма дю театр қозинч код юхат сарият вали рафта захтайтум. Ма дам пасефан дусвер туди модамид хусардар кусвери ва том дуварт иста каражима қозиккуй. Ме зохтум мезон де шихидар тобовси севера. Ирон театр ю театр. Эрместени софта хусар театр, ама шагати театр. Хъазгӕ ӕмӕ худгӕйӕ царды ахсджиаг темӕтыл дзурынц сценӕйӕ актертӕ сӕ театрдзаутимӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ацы спектакль нӕ фесафдзӕн йӕ ахадындзинад алы дуджы дӕр. Гукаты Иринӕ, Козаты Валерия, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар Татьяна Сухорукова судзин ӕмӕ ӕндахы фӕрцы алы сурӕтты дӕр ног уддзӕф бауадзы. Бирӕ азты дӕргъы уӕлӕдарӕс хуыйы артисттӕн. Уацмысы хъайтартӕн суанг сӕ миддуне равдисын дӕр йӕ къухы бафты. Саби дуджы цы архайд бауарзта, уый ныр у йӕ уарзон дӕсныйад. Реквизитор ӕрмадз бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Это кошка, это кошка, вот тоже мордочка, вот у нее нагрудничек такой красивый. Къаба йе та хӕдон ӕмпъузын кӕнӕ спектаклы хӕдразмӕ сурӕт аивын. Уый йӕ къухы бафтдзӕн ӕрмӕст ӕцӕг дӕсныйӕн. Татьяна Сухорукова хуыйыны куыст кӕны фӕндзай азы. Уӕвгӕ та йӕ фидӕны дӕсныйад сывӕллонӕй равзӕрста. Йӕ хъазӕнтӕн-иу цы нӕ уӕлӕдарӕс бахуыдта, ахӕм нӕ уыд. Ныр та сценӕмӕ срӕвдз кӕны Ӕрыдоны районы ӕппӕт артистты дӕр. Йӕ къухты сӕвзӕрд сӕдӕгай сурӕттӕ. Сылгоймаг ма зары хъазахъхъӕгты зарӕггӕнджыты къорды. Ам дӕр ӕппӕт къабатӕ дӕр йӕхи хуыдысты. Приходят, допустим, нужен костюм, померяем. Если он не подходит, то подгоняем под человека. Также вот театр, если, допустим, они ставят сейчас спектакль, вот им надо было вот там сделать к этому спектаклю накидки, я черные костюмы белые шила. Стыр фӕлтӕрддзинад ӕмӕ куыстмӕ уарзондзинад. Ацы миниуджыты фӕрцы сценикон ӕмӕ театралон уӕлӕдарӕс ӕппынӕдзух вӕййынц нывылгонд. Ӕнцон нӕу, хъуамӕ алы сынк, алы ӕгънӕгмӕ дӕр лӕмбынӕг уай, уӕд дарӕс артистыл хорз сфидаудзӕн. Ӕрыдоны культурӕйы галуаны Аннӕ Татьянӕйы ӕххуысӕй иу мадзал дӕр нӕ ацӕуы. Это большой плюс, что у нас здесь работает, потому что практически все постановки, которые у нас есть, то ли это будет музыкальный спектакль, то ли это будет драматический спектакль нашего народного театра, то ли это будет выступление вокальной группы. Каждый раз какие-то элементы надо дошивать, доремонтировать или заново шить. И с этими задачами она справляется очень легко. Кӕд сылгоймагӕн йӕ фӕлтӕрддзинад стыр у, уӕддӕр ыл ӕппынӕдзух кусы. Рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕнгӕйӕ базыдта нырыккон мигӕнӕнтыл кусын. Ацы хъуыддаджы йын баххуыс кодтой Ӕрыдоны колледжы. Ам Татьяна Сухорукова ацы дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн ахуыртӕ, ног зонындзинӕдтӕй пайда кӕны зӕрдиагӕй. В швейном деле то же самое. Раньше так было, сейчас так, поузловая обработка, там всякие разные швы, тоже по-новому сейчас все. И вот я пошла к ним, поучилась у них. Мне дали удостоверение повышения квалификации. Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы проект ӕххӕст кӕнынц ныр ӕртыккаг аз. Йӕ архайджытӕ хаст сты районы куыстдӕттыны комитеты хыгъдмӕ. Цы ног дӕсныйӕдтӕ райсынц, уыдон та WorldSkills-ы хыгъдмӕ хаст сты. К нам люди приходят, они, когда видят наше новое оборудование, то вначале боятся за эти машины садиться. Но у нас они электронные, и мы можем для начинающих делать маленькую скорость, и потом по мере увеличения их опыта они потом сами даже увеличивают свою скорость и работают на машинах. Проекты фӕрцы ис лӕвар ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ног дӕсныйад райсӕн. Ныртӕккӕ графикон дизайнӕй ахуыртӕм цӕуы 19 адӕймаджы. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма байгом кӕндзысты 12 компетенцийы. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ изӕры 9 сахатыл. Стауын зӕгъын хӕрзизӕр.